Confirmado. Donald Trump ha otorgado a Boeing el contrato para el avión de combate más caro de la historia. Mientras la OTAN se tambalea, Trump prioriza la industria armamentista, un caza de última generación, con tecnología secreta, diseñado para combatir junto a drones. Las acciones de Boeing se dispararon un 4.3%, dejando a Lockheed Martin fuera de juego. ¿Será esta la nueva apuesta militar de EU sin la OTAN? Dinos en los comentarios qué opinas de esta inversión millonaria.